Duhdawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcungtlang channel in nan kut kan in tlaih hna. November ni 30 zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Rakhine ram ah khuabawi 80 leng nih rian chuahnak ca an ṭial ko nain sac nih an cohlang lo. Salinci peng Thaizing khua cu sac ralhrang pawl nih an khua ning ti awk in an khangh dih pinah PDF chungtel minung pahnih zong an tlaih hna. Tayachawng ah a thimi ruak a rak latu sac ralhrang mawṭaw pahnih cu PDF nih bomb an puah hnawh hna caah ralhrang lei minung pali an thi. Mawleih khua zongah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna caah minung panga an thi ve. Minmu peng Tawchawng U palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an kah hna caah palek minung pasarih an thi. Sac ralkap thuam i hruk in king a hlehmi palek pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung panga an thi timi tlangtar hna an si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Rakhine ram ah khuabawi 80 leng nih rian chuahnak ca an ṭial ko nain sac nih an cohlang lo timi tlangtar ka rak chim lai. Rakhine ramkulh Pungnacun peng ah khuabawi rianṭuantu 86 nih a hnu bik November ni 18 ah rian chuah dih ding in ca an ṭial ko nain November ni 30 tiang ah sac nih chuahnak nawl an kan pe lo tiah rian chuahnak ca a ṭialtu sangbawi le khuabawi hna sinin theih a si. Atu bantukin rian chuahnak ca ka ṭialmi hi khuami an nunnak kongkau ah bia kai kam ngam lo. Pakhatkhat thil ka tuah khawhmi a um lo pinah khuabawi rian ka ṭuanmi hi man ngei lomi bantuk a si caah chuahnak ca ka ṭial tiah min langhter a duh lomi khuabawi pakhat nih a chim. Peng uktu pa nih rian chuahnak ca nan ṭialmi cu keimah nawl in chuahnak nawl kan pe kho hna lo. Pengkomh le ramkulh uktu nih hna nih chuahnak nawl an in pek hna hnu lawngah nan chuak kho a kan timi hi cunglei nih chuahnak nawl an kan pek lo zongah khuabawi rian hrimhrim ka ṭuan ti lai lo tiah khuabawi pakhat nih a chim. A luancia November ni 10 zanlei zanlei ah Pungnacun khua ah hram a hunhmi Khamaya 550 battalion kuttang sac ralkap nih Siinci khua an rak khangh pinah khuami pahra an rak thah hna caah atu bantuk in khuabawi hi rian chuah ding in ca an ṭial hi a si tiah theih a si. Pungnacun peng ah khuakomh 96 a um i cu chungin khuabawi 86 nih penguk sinah rian chuahnak ca an ṭial tiah theih a si. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Rakhine rammi le khuabawi 300 leng tlaih an tong cang tiah AA nih a langhter. Salinci peng Thanzing khua cu sac ralhrang pawl nih an khua ning ti awk in an khangh dih pinah PDF chungtel minung pahnih zong an tlaih hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Salinci peng Thanzing khua cu sac ralhrang pawl nih an khangh ruangah an khua ning ti awk in a ciamh pinah PDF chungtel minung pahnih zong an tlaih hna tiah Myosatin Lunge local PDF in rianngeitu pakhat nih Yangkung Khattip Media a chim. November ni 30 zanlei suimilam 2 le minute 20 hrawngah sac ralhrang pawl le PDF pawl cu kahdohnak a chuak hnuah sac ralhrang pawl nih kahdohnak a chuahnak pawng i a ummi Thanzing khua ah meithal kah pah thluahmah in an lut i khua cu mei in an khangh caah khua ning ti awk in a ciam dih. Kahdohnak a chuak i sac ralhrang pawl hna cu an tuar a fah caah an pawngkam i a ummi khua pawl hna cu mei in meithal kah pah thluahmah in an lut i mei in an khangh hna. Khua cu a ning ti awk in mei in an khangh. Mipi pawl hna cu inn le lo chuahtak in kan zaam dih hna. A hnu bik thawng kan theih ning ah PDF chungtel minung pahnih zong an tlaih hna tiah Myosat Tinlunge local PDF in rianngeitu pakhat nih cun a chim. Tayachawng ah a thimi ruak pawl a rak latu sac ralhrang mawṭaw pahnih cu PDF nih bomb an puah hnawh hna caah ralhrang lei minung pali an thi. Mawleih khua zongah sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna caah minung panga an thi ve timi tlangtar ka rak chim lai. Taningta ramṭhen Tayachawng peng ah Buhmu in Ṭhenai ruak a rak charmi ralhrang mawṭaw pahnih cu. an kil lei ah PDF nih bomb an puah hnawh hna caah minung pali an thi tiah theih a si. November ni 29 ni zanlei suimilam pakhat le minute 20 hrawngah Tayachong peng Wejik khua Bohpin ah Bunghmu Win Ṭhen ruak a rak chalmi ralhrang pawl hna cu mawṭaw pahnih in an rak kil lei ah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih bomb an puah hnawh hna i kaphnih karlak ah minute 10 chung hrawng kahdohnak a chuak i ralhrang lei minung pali an thih hi a si. Mah kahdohnak cu Tayachong peng mipi vengtu ralkap Pakha phu le chungtel phu thum hna a simi TYC Pati Talung Pioche Taphuai, Cayam Pioche Taphuai, Kalungmim Pioche Taphuai le Tangti phu fonh pawl hna an si tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Mawleih khua zongah sac ralhrang pawl cu bomb puah hnawh an tong i minung panga an thi tiah theih a si. November ni 29 ni ah Moku khua lei ah ralkap thazaang 30 hrawng in a rak kaimi ralhrang pawl cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih bomb lunghnih in an puah hnawh hna caah minung pahnih an thi tiah theih a si. November ni 23 zongah Moku khua lei ah ralkap thazaang 50 hrawng he rallam a sialmi ralhrang pawl cu tarhbom lungthum in an puah hnawh hna caah minung pathum an rak thi tiah theih a si. Mimu peng Tochong U palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an kah hna caah palek minung pasarih an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Mimu peng Tochong U palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu fonh pawl nih luhhnawh in an kah hna i palek minung pasarih an thi tiah Minchiam Battalion pasarih Zero Kirla phu i reng ngeitu Kutaci nih cun Yangkung Khat media a chim. November ni thum zinglei suimilam paruk hrawngah Mimu peng Tochong U palek sakhan cu luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang pawl cu helicopter hmang in kah an rak bawmh hna caah mipi vengtu ralkap pawl hna cu hnu ah an kir tiah theih a si. Kahdohnak hi zinglei suimilam paruk hrawng in aa thawk. Ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam i an sakhan kan lak khawh lai tiah helicopter hmang in kah an rak bawmh hna. Palek minung pasarih zong an thi. Kanmah lei aa hliammi um loin hnu ah kan kir kho tiah Minchiam Battalion pasarih Zero Guerrilla phu i reng ngeitu Pu Tat Ci nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Zero Guerrilla phu G4G PDF, Nekani Chohse, Sikain Battalion pahnih, pakhat, pahnih le Minchiam Battalion paruk hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Sac ralkap thuam i hruk in king a hlehmi ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung panga an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Salinci khuapi cungah sac ralhrang thuam i hruk in king a hlehmi palek pawl hna cu November ni 29 zanlei suimilam pathum hrawngah bomb puahhnawh an tong tiah theih a si. Ralkap thazaang 33 hrawng he king a hlehmi palek pawl hna cu Salinci khualai i a ummi Batanah Hing Tabaing pawngah bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi tiah Germany People, Germany People Defense Force in Bu Anu nih a chim. Mah a thimi hna thawng hi palek sakhan he aa naihniammi hna nih fiang tein an chimmi a si i November nithum ni zinglei ah an ruak pawl cu palek sakhan ah mei in an khangh hna tiah theih a si. Kahdohnak a tuahtu hi Germany, ZPDF, Myanmar Revolution Army, MRA, Noi U Mungṭain Taphuaih le Bayitnawng Army hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i ka ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin nuam khai.